Witamy Was na drugim spacerze po Warszawie. Po Starym Mieście przyszedł czas na krakowskie przedmieście. Reprezentacyjną trasę, która od wieków tworzyła salon Warszawy. Ten spacer możecie potraktować jako kontynuację naszej poprzedniej wycieczki, ale równie dobrze jako oddzielną podróż przez jedno z najważniejszych miejsc stolicy. A jeśli lubicie takie wędrówki, zasubskrybujcie nasz kanał. I jak zawsze, mapę także do tej trasy znajdziecie w opisie pod filmem oraz na naszej stronie. A teraz ruszajmy na dzisiejszy spacer po krakowskim przedmieściu. Krakowskie przedmieście to jedna z najsłynniejszych ulic Warszawy, ale jego obecna nazwa opowiada tylko część historii. Zanim zaczęto kojarzyć ten trakt z drogą do Krakowa, prowadził on przede wszystkim w stronę Czerska i właśnie stąd wzięła się jego dawna nazwa – Czerskie Przedmieście. Nieprzypadkowo właśnie tam, bo średniowieczny Czersk był jednym z najważniejszych ośrodków Mazowsza, siedzibą książąt mazowieckich i ważnym punktem przy przeprawie przez Wisłę. Gdy po śmierci ostatniego mazowieckiego piasta Janusza III Mazowsze zostało w 1526 roku włączone do Królestwa Polskiego, dawny trakt nabrał nowego znaczenia jako droga prowadząca ku Krakowowi, czyli ówczesnej stolicy i siedzibie króla. Stąd z czasem utrwaliła się nazwa Krakowskie Przedmieście, oficjalnie nadana ulicy w 1865 roku. Samo słowo przedmieście też nie jest tu przypadkowe. Ta część dawnej Warszawy rozwijała się poza murami Starego Miasta, o których mówiliśmy już podczas pierwszego spaceru. Bo to właśnie one przez stulecia wyznaczały granice najstarszego miasta. Dziś krakowskie przedmieście ma około kilometra długości. Biegnie od Placu Zamkowego do ulicy Kopernika, gdzie przechodzi w Nowy Świat i stanowi północny odcinek Traktu Królewskiego. Od stuleci była to jedna z najważniejszych arterii Warszawy, miejsce, przy którym wyrastały pałace, kościoły, klasztory i siedziby najważniejszych instytucji. Do dziś uchodzi za salon Warszawy, a jej reprezentacyjny charakter dodatkowo podkreśla przebudowa, dzięki której poszerzono chodniki i ograniczono ruch samochodów. Jeśli zdecydowaliście się dojechać tutaj tramwajem do przystanku Stare Miasto, czeka Was jeszcze jedna atrakcja. Z dołu trasy WZ dobrze widać, jak Starówka wznosi się nad Skarpą, a na Plac Zamkowy można stąd wjechać pierwszymi schodami ruchomymi w Polsce, uruchomionymi w 1949 roku razem z trasą WZ. Po remoncie zachowały swój socrealistyczny charakter. W przejściu nadal można zobaczyć rzeźby żołnierzy i robotników, a w podziemiach górnego poziomu także zabytkową szafę sterowniczą dawnych schodów. Na górze wjeżdżamy wprost w powojenną, historyzującą pierzeję Placu Zamkowego. Odbudowano ją po zniszczeniach wojennych, stylizując na dawną Warszawę i odtwarzając na podstawie archiwalnych widoków, m.in. obrazów Canaletta. Będą nam one zresztą jeszcze nieraz towarzyszyć podczas tego spaceru. Tę pierwszą pierzeję tworzy kilka sąsiadujących ze sobą kamienic, które dziś wyglądają jak stara miejska zabudowa, choć w rzeczywistości są w dużej mierze efektem powojennej rekonstrukcji.
Pierwsza kamienica, którą widzimy zaraz po wyjeździe ruchomymi schodami, to kamienica Johna albo Jona. I nie chodzi tu o imię, lecz o nazwisko adwokata Aleksandra Johna, wymawianej dawniej właśnie Jona, od którego dom wziął swoją nazwę. XVIII-wieczna z pochodzenia, po wojnie została odbudowana tak, by znów domknąć narożnik placu. A obok stoi kamienica Prażmowskich, której korzenie sięgają XVII wieku, a rokokowy wygląd zawdzięcza XVIII-wiecznej przebudowie. Dalej widzimy kamienicę Macieja Kurowskiego, dawny dom zamożnego kupca, połączony niegdyś także z zabudową od strony senatorskiej. Razem tworzą one pierwszą pierzeję, która wita nas po wyjeździe na górę i dobrze pokazuje, jak powojenna Warszawa próbowała odzyskać dawny charakter tego miejsca. Po przeciwnej stronie ulicy wzrok przyciąga kościół Świętej Anny, jedna z najstarszych świątyń Warszawy. Jego historia zaczęła się w 1454 roku, kiedy księżna Anna Mazowiecka, wdowa po księciu Bolesławie III, sprowadziła tu z Krakowa Bernardynów i ufundowała klasztor oraz pierwszy kościół przy ówczesnym trakcie czerskim, jeszcze za murami miasta. Po wielkim pożarze z 1515 roku świątynię odbudowano, a gotycki kościół, który w dużej mierze stanowi jej najstarszy rdzeń, oddano do użytku już w 1518 roku. Ale to, co widzimy od strony krakowskiego przedmieścia, jest jednak znacznie późniejsze. Dzisiejszą elegancką fasadę kościół otrzymał w 1788 roku, według projektu Chrystiana Piotra Aignera. Inspirowana jest ona architekturą włoską, zwłaszcza palladiańską, która miała nadać świątyni bardziej reprezentacyjny, klasycystyczny wygląd. W niszach fasady ustawiono 4 rzeźby ewangelistów, wykonane przez królewskich rzeźbiarzy Jakuba Monaldiego i Franciszka Pinka. To dar króla Stanisława Augusta i zarazem jeden z najpiękniejszych detali całej elewacji. Warto zwrócić uwagę także na sam portal wejściowy. Ujęto go 2 kolumienkami i zwieńczono półokrągłą archivoltą, w której umieszczono płaskorzeźbę orła w wieńcu laurowym. Motyw rzymskiego orła doskonale wpisuje się w klasycystyczny język całej fasady, odwołujący się do antyku i motywu łuku triumfalnego. Badacze wskazują nawet, że nawiązuje on do rzymskiego wzoru z czasów Trajana, znanego z fasady kościoła Santi Apostoli w Rzymie. W tym panonie widnieje z kolei monogram SA, tłumaczony najczęściej jako Santa Anna, czyli Święta Anna, a nie jako inicjały króla. To skojarzenie pojawia się często, bo fasada powstała w epoce Stanisława Augusta i była związana z jego dworem. Sam monogram odnosi się jednak do patronki świątyni. To właśnie ta elegancka, klasycystyczna kompozycja fasady sprawia, że kościół Świętej Anny stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych akcentów całego krakowskiego przedmieścia. To, że Święta Anna jest dziś kościołem akademickim, ma swoje historyczne źródła. W okresie międzywojennym świątynia nie wróciła do Bernardynów, usuniętych stąd wcześniej przez carat, lecz została przeznaczona dla środowiska akademickiego. Taką funkcję pełni zresztą do dziś. Obok świątyni stoi dzwonnica, ufundowana jeszcze przez królową Annę Jagiellonkę w latach 1578-1584. Swój obecny wygląd zawdzięcza jednak przebudowie z początku XIX wieku, również związanej z Aignerem.
To wtedy podwyższono ją, połączono z kościołem trójarkadową ścianą i zwieńczono tarasem z niewielką gloriettą. Dziś to jeden z najbardziej znanych punktów widokowych w tej części Warszawy. Warto też zajrzeć do środka, bo wnętrze Świętej Anny słynie z niezwykłego malarstwa iluzjonistycznego. Brat Walenty Żebrowski pokrył freskami sklepienia i ściany świątyni, tworząc dekoracje, które optycznie powiększają przestrzeń. Szczególne miejsce zajmuje tu także kaplica błogosławionego Władysława z Gielniowa. Bernardyna, znakomitego kaznodziei i autora pieśni religijnych, związanego z tym kościołem od początku XVI wieku. To tutaj znajdują się jego relikwie, a sam błogosławiony od stuleci czczony jest jako patron Warszawy. A w dawnych zabudowaniach klasztornych zachowało się także niezwykłe sklepienie kryształowe z lat 1513–1514, widoczne w krużganku dawnego klasztoru. Jeśli zajrzymy jeszcze za kościół, przez bramę, dziedziniec i krużganki, dojdziemy do ogrodu Świętej Anny. To spokojne miejsce na skarpie, z którego dobrze czuć, jak blisko stąd, do dawnej wiślanej panoramy miasta. Właśnie od tej strony najlepiej widać też samą bryłę świątyni, gotycką absydę opiętą szkarpami i barokowy szczyt. To widok zupełnie inny niż od strony krakowskiego przedmieścia i właśnie dlatego tak ciekawy. Zwróćmy też uwagę na liczne wnęki i otwory widoczne w murach. Nie są one wyłącznie śladami zniszczeń, ale w dużej mierze pozostałością po najstarszej gotyckiej fazie kościoła. To dawne zamurowane ostrołkowe okna i odsłonięte partie średniowiecznych murów. Wojna także odcisnęła tu swoje piętno. We wrześniu 1939 roku Niemcy zburzyli kaplicę loretańską i zniszczyli dach nad nawą. W czasie powstania warszawskiego kościół został zajęty przez Niemców i zamieniony w punkt obronny. Okna zakrystii zamurowano płytami chodnikowymi, pozostawiając tylko wąskie strzelnice, z których ostrzeliwano brzeg Praski. Pod koniec 1944 roku dachy znów spłonęły, a wilgoć zniszczyła część tynków i polichromii. Co więcej, już po wojnie świątynia omal nie ucierpiała po raz kolejny podczas budowy trasy WZ w 1949 roku, gdy popękały jej mury i sklepienia, a część prezbiterium zaczęła osuwać się ku skarpie. Ale święta Anna przetrwała. Po wojnie udało się ją ocalić, zabezpieczyć i krok po kroku przywrócić do dawnej świetności. Także dziś znów jest jednym z najpiękniejszych kościołów krakowskiego przedmieścia. Kiedy wracamy na krakowskie przedmieście i ruszamy dalej, zaraz obok kościoła dochodzimy do odwachu. Nie stanowi on oddzielnego budynku, bo powstał z bocznego skrzydła dawnego klasztoru Bernardynów. Po trzecim rozbiorze, gdy Warszawa znalazła się pod panowaniem pruskim, urządzono tu wartownię, czyli odwach, i stąd wzięła się zachowana do dziś nazwa. W latach 1818–1820, już w czasach Królestwa Polskiego, elewację przebudowano i dodano charakterystyczną dwupiętrową galerię arkadową według projektu Piotra Aignera. Ta kolumnada, wzorowana na teatrze Marcellusa w Rzymie, nadała budynkowi jego najbardziej rozpoznawalny wygląd.
Później mieściły się tu sale Towarzystwa Zachęty Sztuk Pięknych, a następnie Muzeum Przemysłu i Rolnictwa. I to właśnie tutaj w latach 1890–91 pracowała młoda Maria Skłodowska, jeszcze nie Curie. Tuż obok stoi kolejny ciekawy gmach, dzisiejszy Dom Polonii. Powstał na początku lat 60. XIX wieku według projektu Edwarda Cichockiego i Piotra Leona Karasińskiego na miejscu dawnego Pałacu Zamojskich. Wzniesiono go jako siedzibę Resursy Obywatelskiej, czyli elitarnego klubu towarzyskiego warszawskiego mieszczaństwa i ludzi wolnych zawodów, gdzie odbywały się bale, koncerty, wystawy i spotkania towarzyskie. Na parterze mieściła się duża sala jadalna, a na piętrze reprezentacyjne sale balowe. Sam budynek, podobnie jak wiele miejsc przy krakowskim przedmieściu, ma za sobą trudną historię zniszczeń i odbudowy. Gmach spłonął podczas wojny, a po 1945 roku został odbudowany. Później mieściło się tu Towarzystwo Łączności z Polonią Zagraniczną Polonia, a dziś swoją siedzibę ma tutaj Stowarzyszenie Wspólnota Polska. Dlatego budynek znamy właśnie jako Dom Polonii imienia Andrzeja Stelmachowskiego. A kolejny budynek po prawej stronie to kaplica Res Sacra Miser, czyli kaplica niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny. To miejsce wyrasta wprost z historii Pałacu Kazanowskich, bo świątynię urządzono w dawnej sali jadalnej tej magnackiej rezydencji. Sam pałac należał do Adama Kazanowskiego, jednego z najbliższych ludzi króla Władysława IV, i w swoim czasie uchodził za jedną z najbardziej okazałych rezydencji XVII-wiecznej Warszawy. Z czasem magnacka siedziba zmieniła jednak funkcję. Część przejęły karmelitanki Bosse. Później działało tu Warszawskie Towarzystwo Dobroczynności. A dziś miejsce to ma znów inny, ale równie ważny wymiar. Służy działalności charytatywnej. O tej funkcji przypomina także figura na szczycie fasady, pelikan karmiący własną piersią młode oraz poniższy napis Res Sacra Miser, czyli ubogi rzeczą świętą. Stojąca w pobliżu figura Matki Boskiej Pasawskiej stanowi wotum dziękczynne za uratowanie Warszawy od epidemii zarazy, która dotknęła miasto pod koniec lat 70. XVII wieku. Jej wystawienie zbiegło się też ze zwycięstwem Jana III Sobieskiego pod Wiedniem, dlatego na cokole umieszczono tablicę ku czci króla. Autorem i fundatorem figury był Józef Szymon Bellotti, mieszkający na Muranowie, a pochodzący z weneckiej wyspy Murano. Natomiast miejsce, w którym stoi, było dawnym rozwidleniem krakowskiego przedmieścia, a sama figura pełniła zarazem rolę ważnego punktu orientacyjnego. Dalej mijamy skwer Hoovera. Dziś to otwarta przestrzeń, ale dawniej stały tu kamienice, rozebrane w 1865 roku. Oficjalnie wiązało się to z ambitnym projektem władz rosyjskich, które chciały poprowadzić tędy linię kolejową łączącą dwa warszawskie dworce. Był jednak i drugi kontekst. Po patriotycznych demonstracjach z 1861 roku pojawiły się pomysły, by otworzyć tę przestrzeń, by ułatwić wojsku kontrolę nad ulicą, gdzie wcześniej dochodziło do starć z kozakami. Z czasem urządzono tu skwer. Jego patronem został Herbert Clark Hoover, późniejszy prezydent Stanów Zjednoczonych, ale dla Polski ważny przede wszystkim jako organizator pomocy żywnościowej po I wojnie światowej.
Za skwerem wyłania się charakterystyczny budynek dawnego zajazdu dziekana, zwany dziekanką. To właśnie tutaj znajdowała się kiedyś siedziba dziekana kapituły warszawskiej. Już na początku XV wieku istniał tu dwór dziekana, spalony podczas wojen XVII stulecia, a później w drugiej połowie XVIII wieku kapituła wzniosła obecny gmach. W XIX wieku działał tu zajazd dla przyjezdnych, a po wojnie budynek odbudowano i przeznaczono na akademik dla studentów szkół artystycznych. Dziś dziekanka związana jest z Uniwersytetem Muzycznym Fryderyka Chopina. W tej kamienicy mieszkali również dwaj nauczyciele Fryderyka Chopina: Wojciech Żywny, jego pierwszy nauczyciel fortepianu, oraz Józef Elsner, nauczyciel kompozycji, dyrektor warszawskiego konserwatorium i jeden z pierwszych, którzy dostrzegli w młodym Chopinie prawdziwy geniusz muzyczny. Warto podejść bliżej, bo sam budynek kryje kilka ciekawych detali. Ogromna wnęka przy wejściu dawniej służyła do zawracania wozów zajeżdżających na dziedziniec. Po lewej stronie od bramy można dostrzec herb Krakowa, a na dziedzińcu rzeźbę Lajkonika. To pamiątka po powojennej odbudowie dziekanki, w której uczestniczył właśnie Kraków. Dalej dochodzimy do jednego z najbardziej rozpoznawalnych pomników Warszawy, pomnika Adama Mickiewicza. Odsłonięto go 24 grudnia 1898 roku, dokładnie w stulecie urodzin poety. Powstał dzięki inicjatywie i ogromnemu zaangażowaniu Henryka Sienkiewicza, a sfinansowano go ze składek społecznych, które napłynęły z niezwykłym rozmachem. Uroczystość jego odsłonięcia odbywała się pod czujnym okiem władz carskich i w obecności patroli wojska, kozaków oraz policji, ale mimo to przy pomniku zgromadziły się tysiące warszawiaków. Z Pragi czeskiej przysłano wtedy srebrną gałąź lipową jako symboliczny dar dla monumentu. Warto też zwrócić uwagę na jego oprawę, ozdobną kratę i latarnię, które należą do historycznej kompozycji pomnika. Trzeba jednak pamiętać, że sam posąg, który dziś oglądamy, nie jest już oryginałem. Po upadku powstania warszawskiego Niemcy pomnik zdemontowali, pocięli i wywieźli do Niemiec na złom. Po wojnie odnaleziono tylko część fragmentów, a monument został zrekonstruowany i wrócił na swoje miejsce w 1950 roku. Po przeciwnej stronie trudno nie zauważyć pałacu Weslów. Wzniesiono go w połowie XVIII wieku, najpewniej według projektu Jakuba Fontany, dla Andrzeja Stanisława Kostki-Załuskiego. Nazwa pałacu może trochę mylić, bo wzniesiono go dla Załuskiego, ale z czasem przylgnęło do niego miano po późniejszych właścicielach z rodu Weslów. Pałac wielokrotnie zmieniał właścicieli, ale na dobre zapisał się w historii Warszawy wtedy, gdy urządzono tu urząd pocztowy. I właśnie z tą funkcją wiąże się jego najbardziej znana nazwa – Poczta Saska. Od końca XVIII wieku aż do lat 70. XIX stulecia działała tu stacja pocztowa utrzymująca łączność z Saksonią. To stąd odjeżdżały dyliżanse, stąd wysyłano listy i bagaże. I stąd też 2 listopada 1830 roku wyruszył Fryderyk Chopin w podróż do Wiednia, która okazała się początkiem jego długiej emigracji, z której nigdy już nie wrócił do Warszawy. Pałac, który dziś oglądamy, też nie wygląda już dokładnie tak jak dawniej.
Kiedy w XIX wieku poszerzono ulicę Trębacką, ścięto narożnik budynku, dobudowano kolejne piętro i nadano mu nową elewację od tej strony. W czasie wojny pałac spłonął, ale po 1945 roku został odbudowany. Dziś w tym historycznym gmachu mieszczą się Prokuratura Regionalna w Warszawie oraz Instytut Wymiaru Sprawiedliwości. Po przeciwnej stronie ulicy wyrasta kościół Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i świętego Józefa Oblubieńca, nazywany też kościołem pokarmelickim albo seminaryjnym. Budowano go od drugiej połowy XVII wieku dla karmelitów bosych, a jego historia, jak to często przy krakowskim przedmieściu, splata barok, klasycyzm i wielkie nazwiska. To właśnie tutaj, według często powtarzanej warszawskiej legendy, miał odbyć się oficjalny ślub Jana Sobieskiego i Marii Kazimiery, czyli słynnej Marysieńki. Pewne jest natomiast, że ich oficjalny ślub odbył się 5 lipca 1665 roku i był jednym z najgłośniejszych wydarzeń towarzyskich epoki. To, co widzimy od strony ulicy, jest młodsze od samej świątyni o mniej więcej 100 lat. Fasadę zaprojektował Efraim Schreger, a ufundował ją mieszkający po sąsiedzku Karol Stanisław Radziwiłł, słynący z powiedzenia „Panie kochanku”. Była to pierwsza w Warszawie kamienna fasada klasycystyczna. Łatwo rozpoznać ją po monumentalnych kolumnach, 2 małych dzwonniczkach przypominających kadzielnicę i charakterystycznej kuli z hostią oraz pokonanym wężem. To właśnie od niej miało wziąć się stare warszawskie powiedzenie: spuchnąć jak karmelicka bania. W środku kościół zachował autentyczne, barokowo-rokokowe wnętrze, a nie powojenną rekonstrukcję, co na tej trasie wcale nie jest oczywiste. Główny ołtarz poświęcono świętemu Józefowi. Zdobi go gloria Jana Jerzego Plersza, a jedną z najciekawszych rzeczy jest ambona z alegoriami 4 kontynentów. Po kasacie klasztoru po powstaniu styczniowym zespół przejęło seminarium duchowne i stąd właśnie druga dobrze znana nazwa – Kościół Seminaryjny. A po II wojnie światowej, zanim odbudowano archikatedrę świętego Jana na Starym Mieście, to właśnie ta świątynia pełniła funkcję prokatedry. Kilka kroków dalej dochodzimy do Pałacu Namiestnikowskiego, czyli dzisiejszego Pałacu Prezydenckiego. To największy pałac Warszawy, w którym jak w soczewce skupia się historia miasta i państwa. Powstał jeszcze w XVII wieku dla Stanisława Koniecpolskiego i jego syna Aleksandra. Później trafił do Lubomirskich, a następnie na blisko 1,5 wieku do Radziwiłłów. I to właśnie z czasów radziwiłłowskich wziął się dawny blask tego miejsca. Pałac żył nie tylko polityką, ale i kulturą. Działał tu teatr, w którym własną lożę miał Stanisław August, a w lutym 1818 roku podczas koncertu dobroczynnego po raz pierwszy publicznie wystąpił 8-letni Fryderyk Chopin. Jeszcze w czasach Sejmu Wielkiego obradowało tu Zgromadzenie Przyjaciół Ustawy Rządowej 3 maja, czyli jedno z pierwszych nowoczesnych stronnictw politycznych w Polsce.
Nazwa Pałac Namiestnikowski pojawiła się wtedy, gdy w 1818 roku gmach kupił rząd Królestwa Polskiego i przeznaczył go na siedzibę namiestnika. Zamieszkał tu generał Józef Zajączek, a pałac przebudowano w duchu klasycyzmu według projektu Chrystiana Piotra Eignera. To właśnie wtedy powstała forma, którą w dużej mierze oglądamy do dziś. Przed frontem stanęły też dwa kamienne lwy, wyrzeźbione w 1821 roku przez Kamila Landiniego. Dziś są jednym z symboli krakowskiego przedmieścia, ale w listopadzie 1830 roku służyły także za prowizoryczną trybunę. Z ich grzbietów przemawiano do tłumu. W czasie okupacji Niemcy urządzili tu Deutsches Haus, ale sam budynek ocalał, dzięki czemu po wojnie mógł dalej pełnić funkcje państwowe. To tutaj w 1955 roku podpisano Układ Warszawski, a w 1989 roku obradował Okrągły Stół. Od 1994 roku pałac jest oficjalną siedzibą prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Na dziedzińcu widzimy dziś pomnik księcia Józefa Poniatowskiego, dzieło Bertela Thorvaldsena, którego losy były niemal tak burzliwe, jak dzieje samej Warszawy. Monument zamówiono jeszcze w czasach Królestwa Polskiego i pierwotnie miał stanąć właśnie tutaj, przed Pałacem Namiestnikowskim. Po upadku powstania listopadowego władze carskie cofnęły jednak zgodę na jego ustawienie, a miejsce przeznaczone dla polskiego bohatera zajął ostatecznie pomnik Iwana Paskiewicza, rosyjskiego namiestnika nagrodzonego za stłumienie powstania. Sam pomnik Poniatowskiego przez długi czas nie mógł więc znaleźć swojego miejsca. Zamiast do Warszawy trafił najpierw do Modlina, potem do Dęblina i Homla, a dopiero po odzyskaniu niepodległości wrócił do Polski i przed wojną stanął przy Placu Saskim. Po powstaniu warszawskim Niemcy pocięli go i wywieźli na złom. Dlatego figura, którą oglądamy dzisiaj, jest rekonstrukcją odsłoniętą dopiero w 1965 roku, właśnie tutaj, przed pałacem. A naprzeciwko Pałacu Namiestnikowskiego stoi Pałac Potockich. Choć jego dzisiejsza nazwa opowiada tylko część historii. Wcześniej znajdował się tu dwór wojewodów płockich Denhoffów. A około 1760 roku czartoryscy przebudowali go w okazałą, późnobarokową rezydencję. Dopiero później pałac trafił w ręce Potockich i to właśnie od nich przyjęła się nazwa, której używamy do dziś. Od strony ulicy wejścia strzeże Kordegarda, czyli dawna pałacowa strażnica, dobudowana w drugiej połowie XVIII wieku. Dziś mieści się w niej galeria Kordegarda. A na teren dziedzińca przechodzimy przez kutą bramę z końca XIX wieku. Pałac wielokrotnie zmieniał właścicieli i funkcje. W XIX i XX wieku mieściły się tu m.in. przedstawicielstwa dyplomatyczne. A w Kordegardzie działały nawet sklep brązowniczy braci Łopieńskich czy sklep z futrami Arpada Chowańczaka. W czasie wojny gmach został spalony przez Niemców w 1944 roku, a po wojnie odbudowano go w formie nawiązującej do końca XVIII stulecia. Dziś pałac jest siedzibą Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Z Pałacem Namiestnikowskim sąsiaduje Hotel Bristol. Jedna z ikon eleganckiej Warszawy początku XX wieku.
Powstał na miejscu dawnego Pałacu Tarnowskich, a jego ostateczną formę nadał Władysław Marconi, rozwijając wcześniejszy projekt konkursowy. Jednym z głównych inicjatorów całego przedsięwzięcia był Ignacy Jan Paderewski, który chciał stworzyć w Warszawie hotel na prawdziwie europejskim poziomie. I rzeczywiście, kiedy Bristol otwarto w 1901 roku, szybko stał się symbolem luksusu, nowoczesności i wielkiego świata. Nie był to zresztą tylko hotel, ale także ważne miejsce spotkań artystów, polityków i ludzi wpływowych. Zatrzymywali się tu goście z najwyższych sfer. Marszałek Piłsudski urządzał bale w sali Malinowej. Swoją pracownię miał tu Wojciech Kossak, a własny apartament Ignacy Paderewski. Hotel przetrwał II wojnę światową znacznie lepiej niż większość zabudowy tej części miasta, bo do ostatniej chwili był zajęty przez hitlerowców. Gorzej wiodło mu się w latach powojennych. Pod egidą Orbisu stopniowo tracił dawny blask, aż w 1981 roku został zamknięty. Po remoncie, już w nowej rzeczywistości, Bristol ponownie wspiął się na wyżyny luksusu i znów stał się jednym z najbardziej prestiżowych hoteli tej części Europy. A vis-a-vis stoi jego starszy, równie słynny sąsiad, hotel europejski. Otwarty w połowie XIX wieku, według projektu Henryka Marconiego, ojca późniejszego architekta Bristolu Władysława. Szybko stał się jedną z największych ozdób ówczesnego krakowskiego przedmieścia i miejscem spotkań elit, polityków, artystów i gości z najwyższych sfer. Zatrzymywali się tu m.in. Marlena Dietrich, Indira Gandhi czy Arthur Rubinstein. Z hotelem wiąże się też postać Jana Kiepury, którego pobyty dawały temu miejscu jeszcze więcej blasku i sprawiały, że krakowskie przedmieście stawało się na chwilę sceną wielkiego świata. Działała tu także słynna cukiernia Lors, z którą przez lata kojarzyło się to miejsce niemal tak mocno jak z samym hotelem. Był to również świat sklepów i usług dawnej, eleganckiej Warszawy, księgarnia, zakład fryzjerski, jubiler, a nawet salon Fiata. Z hotelem europejskim wiąże się też mocno patriotyczny epizod. To właśnie tutaj po manifestacji z 27 lutego 1861 roku złożono ciała 5 demonstrantów zastrzelonych przez wojsko rosyjskie na krakowskim przedmieściu. Nazajutrz sfotografował ich Karol Beyer, a zdjęcia 5 poległych stały się jednym z najbardziej poruszających symboli narodowej żałoby tamtych lat. W czasie okupacji hotel przejęli Niemcy i przeznaczyli go wyłącznie dla swoich oficerów. Po powstaniu warszawskim gmach został spalony i ciężko zniszczony. Ale dość szybko zapadła decyzja o jego odbudowie. Po wojnie nie wrócił jednak od razu do dawnej funkcji hotelowej. Odbudowano go z przeznaczeniem dla uczelni wojskowej. W zrujnowanych salach urządzono wtedy zupełnie nowe wnętrza. Pojawiły się sale wykładowe, sypialnie dla kadetów i sala gimnastyczna. Dopiero później budynek ponownie przekształcono w hotel. W czasach PRL-u europejski przejął Orbis i hotel wrócił trochę do życia, ale z biegiem lat tracił dawny blask. Dopiero po wielu latach, po wielkiej renowacji rozpoczętej w 2013 roku, odzyskał dawną rangę i w 2018 roku znów otworzył się jako luksusowy hotel.
Tuż obok hotelu europejskiego stoi Dom bez kantów, jeden z najbardziej charakterystycznych gmachów międzywojennej Warszawy. Powstał w latach 1933–35 dla Funduszu Kwaterunku Wojskowego jako dom mieszkalny dla oficerów. Zaprojektował go Czesław Przybylski, a konstrukcję opracował Stefan Bryła. Budynek stanął na miejscu dawnych kuźni saskich i choć jest modernistyczny, starano się go dopasować skalą do sąsiedniego hotelu europejskiego. Jego potoczna nazwa wzięła się oczywiście z formy zaokrąglonych narożników pozbawionych ostrych kantów. Z domem bez kantów wiąże się też popularna warszawska anegdota, według której Józef Piłsudski miał powiedzieć: tylko mi panowie budować bez kantów, mając na myśli nie kształt, lecz brak przekrętów przy budowie, a architekci potraktowali te słowa całkiem dosłownie. Co ciekawe, ten nowoczesny jak na swoje czasy gmach przetrwał II wojnę światową bez większych zniszczeń. Po wojnie przejęły go instytucje wojskowe, a dziś mieści się tu m.in. Galeria Instytutu Pileckiego. Po drugiej stronie ulicy zatrzymajmy się na skwerze księdza Jana Twardowskiego. Na części dzisiejszego skweru stały przed wojną kamienice, zniszczone w 1939 roku i już później nieodbudowane. W jednej z nich mieściła się redakcja Kuriera Warszawskiego, gdzie Bolesław Prus publikował swoje słynne kroniki tygodniowe. I właśnie dlatego tego pisarza, publicystę i autora lalki, tak mocno związanego z Warszawą, upamiętniono pomnikiem. Odsłonięta w 1977 roku rzeźba pokazuje go nie jako spiżowego bohatera, lecz raczej jako uważnego obserwatora codzienności. Na niewysokim cokole, jakby za chwilę miał zejść i dołączyć do naszej wędrówki. W tej samej kamienicy działał także zakład fotograficzny Karola Bejera, którego wspaniałe historyczne zdjęcia towarzyszą nam podczas dzisiejszego spaceru. W drugiej kamienicy mieściła się znana winiarnia, a w trzeciej funkcjonowały gimnazja rządowe. Do Żeńskiego uczęszczała kiedyś Maria Skłodowska-Curie. Dzisiejszy skwer upamiętnia również księdza Jana Twardowskiego, którego często można było spotkać siedzącego tutaj na ławeczce. To bardzo warszawska postać, ksiądz, poeta i autor prostych, mądrych wierszy, w których było miejsce i na humor, i na czułość, i na zwykłe, codzienne zdziwienie światem. Siedzi tu z książką w ręku. Jeśli podejść bliżej, można nawet usłyszeć jego własny głos czytający wiersze. Śpieszmy się kochać ludzie. Tak szybko odchodzą. Zostaną po nich buty i telefon głuchy. Najważniejsze tak prędkie, że nagle się stały. Potem cisza normalna i całkiem nieznośna, kiedy myślimy o kimś bez niego zostało. Nieco dalej stoi pomnik kardynała Stefana Wyszyńskiego, prymasa tysiąclecia. To jedna z tych postaci, bez których trudno opowiedzieć powojenną historię Polski. Duchowny, ale też wielki autorytet, symbol oporu wobec nacisku władz komunistycznych i człowiek, który dla wielu Polaków był punktem oparcia w najtrudniejszych latach PRL-u. Kilka kroków dalej dochodzimy do kościoła Wizytek, czyli kościoła opieki świętego Józefa, oblubieńca Najświętszej Maryi Panny. Siostry Wizytki przybyły do Warszawy z Francji w połowie XVII wieku na życzenie królowej Ludwiki Marii Gonzagi.
Od początku, zgodnie z zamiarem fundatorki, prowadziły pensjonat dla dziewcząt, a z czasem ich warszawski klasztor stał się najstarszym domem zakonu w Polsce. Obecna świątynia powstała już w XVIII stuleciu, etapami i z długą przerwą, a archiwalnie poświadczonymi architektami budowy są Karol Bej i Jakub Fontana. II wojnę światową kościół przetrwał w zaskakująco dobrym stanie. Należał do nielicznych świątyń tej części Warszawy, które uniknęły całkowitego zniszczenia. Między innymi dlatego, że sąsiadował z budynkami zajętymi przez Niemców, więc jego zbombardowanie mogłoby zagrozić także ich pozycjom. Ocalał zarówno podczas bombardowań września 1939 roku, jak i w czasie Powstania Warszawskiego, a później uniknął również planowanego już po wojnie wyburzenia, przed którym uratowali go Jan Zachwatowicz i Aleksander Geisztor. Dzięki temu oglądamy tu nie rekonstrukcję, lecz prawdziwy historyczny fragment dawnej Warszawy. Warto zajrzeć także do środka, bo wnętrze kościoła zachowało niezwykle dużo dawnego wystroju. Szczególną uwagę zwraca słynna ambona w kształcie łodzi, wykonana w 1762 roku w warsztacie Jana Jerzego Plersza. W kościele znajduje się także serce królowej Ludwiki Marii Gonzagi, fundatorki warszawskich wizytek. Z tym miejscem wiąże się również piękny wątek chopinowski. Młody Fryderyk grywał tu na organach, a sam kościół do dziś zachował atmosferę dawnej, XVIII-wiecznej Warszawy. Jeśli zaś spojrzymy za klasztorny mur, odkryjemy jeszcze spokojniejszą, bardziej ukrytą twarz tego miejsca. Za kościołem rozciąga się ogród wizytek, stara zielona enklawa na skarpie, zupełnie inna od ruchliwego krakowskiego przedmieścia. To właśnie tam, w niewielkim domu przy klasztorze, mieszkał ksiądz Jan Twardowski. Tam pisał, przyjmował gości i przez długie lata żył niemal na uboczu miejskiego zgiełku. Z kościołem wizytek sąsiaduje Pałac Tyszkiewiczów, nazywany dziś częściej Pałacem Tyszkiewiczów Potockich. To jeden z najpiękniejszych klasycystycznych pałaców Warszawy. Ufundowany przez hetmana polnego litewskiego Ludwika Tyszkiewicza. Budowę rozpoczęto w 1785 roku, najpierw pod kierunkiem Stanisława Zawadzkiego, a potem królewskiego architekta Jana Krystiana Kamzytcera, który dopracował całość i nadał jej ostateczny wyraz. Pałac jest ciekawy już z samej swojej formy, bo w przeciwieństwie do wielu warszawskich rezydencji nie został cofnięty w głąb posesji, lecz stanął wprost w linii ulicy. Dzięki temu wygląda bardziej jak część miejskiej pierzei niż odizolowana magnacka siedziba. Ma też dwie niemal równorzędne elewacje, jedną od krakowskiego przedmieścia, a drugą od strony kościoła wizytek. Najbardziej przyciąga wzrok fasada od ulicy z balkonem wspartym na 4 atlasach. Te potężne figury wyrzeźbił królewski artysta André Lebrun z pomocą Giacomo Contieriego. W środku mieściły się reprezentacyjne apartamenty, a szczególną ozdobą była dwukondygnacyjna sala gościnna, czyli dawna sala balowa. Z czasem pałac przeszedł w ręce Potockich i stąd jego podwójna nazwa. W XIX wieku dobudowano od strony kościoła oficynę i neorenesansową bramę,
a później także zaplecze ze stajniami, wozownią i oranżerią. Wojna obeszła się z nim już znacznie gorzej. W 1939 roku pałac jeszcze ocalał, choć z powyrywanymi oknami, ale w czasie powstania warszawskiego został celowo podpalony przez Niemców pociskami zapalającymi i utracił wiele bezcennych wnętrz. Po wojnie odbudowano go dla Uniwersytetu Warszawskiego i do dziś mieści on uniwersyteckie jednostki oraz Muzeum Uniwersytetu Warszawskiego. Warto, jeśli tylko macie chwilę, zajrzeć też na pierwsze piętro, bo właśnie tam można zobaczyć część odrestaurowanych, reprezentacyjnych wnętrz pałacu i dzięki temu łatwiej wyobrazić sobie splendor tej magnackiej rezydencji. Z Pałacem Tyszkiewiczów sąsiaduje Pałac Uruskich, zwany też Pałacem Uruskich-Czetwertyńskich. Dzisiejszy gmach powstał w połowie XIX wieku dla Seweryna Uruskiego, ale stanął na miejscu znacznie starszej rezydencji Poniatowskich. I właśnie z tym wcześniejszym pałacem wiąże się piękna ciekawostka. To tutaj 29 listopada 1764 roku Stanisław August Poniatowski miał dowiedzieć się o swoim wyborze na króla Polski. Pamiątką po tamtej dawnej rezydencji jest umieszczony od strony dziedzińca monument z wymurowaną oryginalną płytą kominkową, jedyną zachowaną pozostałością po Pałacu Poniatowskich. Sam Pałac Uruskich wzniesiono w latach 1844–47 według projektu Andrzeja Gołońskiego. Nad jej fasadą widnieje herb Sasów i napis Ages. Po łacinie będziesz czynił, czyli raczej działał niż tylko mówił. Od strony krakowskiego przedmieścia gmach wygląda elegancko i dość powściągliwie, ale za tą fasadą kryła się prawdziwa miejska rezydencja z dziedzińcem i oficynami. Później pałac przeszedł w ręce Czetwertyńskich i stąd jego podwójna nazwa. W okresie międzywojennym mieścił się tu nawet konsulat Persji, a później Iranu, więc to miejsce miało nie tylko arystokratyczny, ale i dyplomatyczny epizod. Wojna obeszła się z nim brutalnie. Po powstaniu warszawskim pałac został spalony przez Niemców. Po wojnie odbudowano go dla Uniwersytetu Warszawskiego i do dziś służy uczelni. Idąc dalej, dochodzimy do kolejnego z najbardziej rozpoznawalnych miejsc krakowskiego przedmieścia – bramy Uniwersytetu Warszawskiego. Warto pamiętać, że kiedy dziś wchodzimy tędy na kampus, nie przekraczamy jedynie progu uczelni, ale także wkraczamy w przestrzeń o znacznie starszej, jeszcze królewskiej historii. Sama brama, którą widzimy dziś od strony ulicy, jest młodsza. Zaprojektował ją Stefan Schiller, a wzniesiono ją w 1910 roku w miejsce wcześniejszej bramy saskiej z XVIII stulecia. A w jej niszach stoją dwie symboliczne strażniczki uniwersyteckiego świata. Atena z hełmem i Urania z globem. To właśnie pod ich spojrzeniem wchodzi się na teren kampusu. Tuż za bramą uwagę przyciąga gmach dawnej Biblioteki Uniwersyteckiej, czyli dzisiejszy Stary Bów. Oddano go do użytku w 1894 roku według projektu Antoniego Jabłońskiego-Jasieńczyka i Stefana Schillera. Budynek zachował dziś przede wszystkim swój historyczny wygląd zewnętrzny, ale i tak robi duże wrażenie. Był nowoczesny jak na swoje czasy, z częścią magazynową opartą na ogniotrwałej żelaznej konstrukcji. Fasadę ozdobiono wyjątkowo bogatą dekoracją rzeźbiarską,
Na Attyce widzimy apoteozę wiedzy i nauki. Wśród najbardziej rozpoznawalnych figur także Sofoklesa i Demostenesa. Dziś, odkąd główna biblioteka przeniosła się na Powiśle, dawny gmach nazywany jest Starym Buwem i pozostaje jednym z najpiękniejszych punktów całego kampusu. A tuż przed nim siedzi jeszcze Sławek, słynny, wieczny student Uniwersytetu Warszawskiego. Najstarszym gmachem Uniwersytetu Warszawskiego jest Pałac Kazimierzowski. Ukończony przed 1643 rokiem, stanął na skraju Skarpy Wiślanej jako królewska Villa Regia. Mieszkali tu m.in. Władysław IV, Jan Kazimierz i Jan III Sobieski, a po zniszczeniach z czasów potopu oraz kolejnych pożarach pałac był wielokrotnie przebudowywany. To właśnie od Jana Kazimierza wzięła się jego dzisiejsza nazwa. W XVIII wieku Stanisław August przeznaczył go na potrzeby szkoły rycerskiej. A od początku XIX stulecia pałac coraz mocniej związał się z rodzącym się Uniwersytetem Warszawskim. Dzisiejszy klasycystyczny wygląd zawdzięcza przede wszystkim przebudowie z lat 1820–25. Stąd czterokolumnowy portyk i tympanon z Apolinem między muzami. W czasie II wojny światowej budynek spłonął, ale po wojnie został odbudowany. Dziś mieści się tu rektorat i najważniejsze władze uczelni. Po wyjściu z uniwersyteckiego kampusu spójrzmy na drugą stronę ulicy, ku kamienicy Grodzkiego przy krakowskim Przedmieściu 7. To właśnie z tym adresem od lat łączony jest powieściowy nowy sklep Stanisława Wokulskiego z lalki. Bolesław Prus bardzo precyzyjnie wpisał swoich bohaterów w prawdziwą mapę Warszawy. Dlatego także dziś popularne są spacery śladami lalki. A kilka kroków dalej dochodzimy do kompleksu Pałacu Czapskich, którego główny gmach znajduje się w głębi posesji. Ale zatrzymajmy się najpierw przy oficynie od strony ulicy, bo to właśnie tutaj mieszkała rodzina Chopinów i był to ostatni warszawski adres Fryderyka przed jego wyjazdem z kraju w 1830 roku. Choć dziś najczęściej mówimy o Pałacu Czapskich, Czapscy byli tylko jednymi z wielu właścicieli tej rezydencji. Ich nazwisko utrwaliło się przede wszystkim dlatego, że pałac należał do nich w chwili, gdy wydano plan miasta, na którym właśnie tak go oznaczono. Sam gmach powstał na początku XVIII wieku dla prymasa Michała Radziejowskiego i został ukończony po około 25 latach budowy. Później należał m.in. do Michała Prażmowskiego i Adama Sieniawskiego. Z czasem pałac znów zmieniał właścicieli, a jego ostatnimi prywatnymi gospodarzami byli Krasińscy. Przede wszystkim generał Wincenty Krasiński, ojciec Zygmunta, który właśnie tutaj przyszedł na świat. Później działała tu Szkoła Sztuk Pięknych, a uczyły się w niej takie osobowości jak Gerson, Wyczółkowski czy Dunikowski. Wojna obeszła się z pałacem bardzo brutalnie. Korpus główny spłonął już we wrześniu 1939 roku, a zabudowania od strony ulicy zostały wypalone w 1944. Po wojnie gmach odbudowano, starając się przywrócić mu dawny wygląd, a cały zespół przejęła Akademia Sztuk Pięknych.
Na dziedzińcu uwagę przyciąga jeszcze pomnik kondottiera Bartolomeo Colleoniego. To kopia słynnego renesansowego pomnika Verrocchia z Wenecji. Do Warszawy trafił ze Szczecina po wojnie, a ustawiono go tutaj w 1950 roku jako model dla studentów ASP. Obecny odlew stoi na dziedzińcu od 2002 roku i przez ten czas tak dobrze wrósł w pejzaż pałacu, że dziś trudno wyobrazić sobie to miejsce bez niego. Powróćmy jeszcze na krakowskie przedmieście, pod Bazylikę Świętego Krzyża. Jedną z tych świątyń, bez których trudno opowiedzieć historię Warszawy. Obecny barokowy kościół wznoszono etapami od końca XVII do połowy XVIII wieku według projektów Józefa Szymona Bellottiego i Jakuba Fontany. I właśnie od tego kościoła zaczyna się cała świętokrzyska historia nazw w tej części miasta. Nie chodzi tu oczywiście o świętokrzyskie góry ani dzisiejsze województwo, tylko o wezwanie warszawskiej świątyni. Od kościoła nazwę wziął folwark świętokrzyski, założony w XVIII wieku przez księży misjonarzy, a od folwarku biegnąca przez jego tereny dawna droga narolna, czyli dzisiejsza ulica Świętokrzyska. Z czasem ta nazwa poszła jeszcze dalej. Od ulicy nazwano Park Świętokrzyski w pobliżu Pałacu Kultury i Nauki, Most Świętokrzyski, a także stację metra Świętokrzyska przy skrzyżowaniu z Marszałkowską. Wszystko więc zaczyna się tutaj, od kościoła Świętego Krzyża na krakowskim przedmieściu. Kościół był świadkiem wydarzeń religijnych, państwowych i patriotycznych. To tutaj w przeddzień koronacji spowiadał się i przyjmował komunię Stanisław August Poniatowski, a później żegnano tu wielu wybitnych Polaków, m.in. Bolesława Prusa, Stanisława Moniuszkę czy Karola Szymanowskiego. Przed fasadą stoi słynna figura Chrystusa dźwigającego krzyż. Jej pierwsza wersja, wykonana według projektu Andrzeja Pruszyńskiego, stanęła tu w 1858 roku, a 40 lat później zastąpiła ją trwalsza kopia z brązu, ustawiona na granitowym cokole z napisem Sursum Corda – w górę serca. W czasie wojny kościół najpierw ucierpiał we wrześniu 1939 roku, a po powstaniu warszawskim został przez Niemców niemal doszczętnie zniszczony. Właśnie wtedy powalona figura Chrystusa, leżąca wśród gruzów, stała się jednym z najbardziej przejmujących symboli upadku miasta, ale i nadziei, która nie zgasła. Strącony z cokołu posąg roztrzaskał się na zniszczonym krakowskim przedmieściu, a wyciągnięta ręka Chrystusa zdawała się wskazywać napis na cokole: w górę serca. Trudno o bardziej poruszający znak w mieście, które właśnie leżało w ruinach. Już w lipcu 1945 roku odnowiony posąg wrócił na swoje miejsce, jeszcze zanim na dobre zakończyła się odbudowa świątyni. We wnętrzu bazyliki znajduje się jedna z najważniejszych narodowych pamiątek – serce Fryderyka Chopina. Choć jego ciało spoczywa w Paryżu na Père Lachaise, siostra kompozytora przywiozła serce do Warszawy, gdzie przez lata spoczywało w katakumbach, a w 1880 roku zostało przeniesione do obecnego miejsca i upamiętnione monumentem dłuta Leandra Marconiego. W tym samym kościele znajduje się także serce Władysława Reymonta, polskiego pisarza i laureata Nagrody Nobla. Ale pamięć tego miejsca nie kończy się na wielkich nazwiskach znanych z podręczników. W katakumbach w dalszej części kościoła dolnego pochowani są m.in. księża misjonarze i siostry miłosierdzia,
a także ważne postacie życia publicznego z czasów Sejmu Wielkiego, Księstwa Warszawskiego i Królestwa Polskiego. Bazylika Świętego Krzyża zapisała się też w historii najnowszej. Od 21 września 1980 roku to właśnie stąd Polskie Radio transmituje cotygodniową mszę świętą. Obecność mszy w radiowym eterze należała do postulatów stoczniowców sierpnia 1980. Dziś tej transmisji wciąż można słuchać w każdą niedzielę o godzinie 9 w programie pierwszym Polskiego Radia. Skierujmy się teraz do ostatniego punktu naszego dzisiejszego spaceru, pod monument Mikołaja Kopernika, który w rzeczywistości nie tyle zamyka, ile symbolicznie otwiera krakowskie przedmieście. Pomnik odsłonięto w 1830 roku, niedługo przed wybuchem Powstania Listopadowego. Jego autorem był słynny duński rzeźbiarz Bertel Thorvaldsen, ten sam, który stworzył również warszawski pomnik księcia Józefa Poniatowskiego. Kopernik siedzi tu z cyrklem i sferą armilarną, czyli dawnym modelem pokazującym ruch ciał niebieskich. Wygląda spokojnie, ale symbolicznie przypomina człowieka, który naprawdę zmienił punkt widzenia całej Europy. Pomysł wystawienia pomnika wiązał się ze Stanisławem Staszicem i Towarzystwem Przyjaciół Nauk, jedną z najważniejszych polskich instytucji naukowych czasu zaborów. To było środowisko ludzi, którzy wierzyli, że skoro nie ma państwa na mapie, tym bardziej trzeba ratować język, naukę, pamięć i narodową dumę. Pomnik Kopernika nie był więc tylko hołdem dla wielkiego astronoma, był także deklaracją. Mamy własnych uczonych, własną historię i własne miejsce w europejskiej kulturze. Sama uroczystość odsłonięcia miała jednak dość osobliwy przebieg. Tłum zebrał się licznie, ale jak opowiadano, nie wszyscy do końca wiedzieli, w jakiej właściwie uczestniczą uroczystości. Planowano również mszę w kościele Świętego Krzyża, jednak księża misjonarze nie chcieli jej celebrować. Powód był dość przewrotny. Pamięć o dawnym kościelnym sporze wokół heliocentryzmu. Dzieło Kopernika przez długi czas budziło podejrzliwość, a jego teoria przez wieki kojarzyła się z czymś, co nie mieściło się łatwo w dawnym porządku świata. I tak oto w Warszawie odsłaniano pomnik człowieka, który wstrzymał słońce i ruszył ziemię, a obok wciąż pobrzmiewał cień sporów sprzed stuleci. Na cokole umieszczono napis: Mikołajowi Kopernikowi, rodacy. I właśnie ten napis stał się w czasie okupacji niemieckiej pretekstem do jednej z najsłynniejszych akcji małego sabotażu. Niemcy zasłonili polską inskrypcję tablicą z napisem sugerującym, że Kopernik był niemieckim astronomem. W odpowiedzi młody harcerz z Szarych Szeregów, Aleksy Dawidowski, pseudonim Alek, odkręcił niemiecką tablicę i odsłonił polski napis. Był rok 1942. Warszawa była pod okupacją, a taki gest wymagał ogromnej odwagi. Hitlerowcy oczywiście nie zostawili tego bez odpowiedzi. W ramach represji zdjęli z miasta m.in. pomnik Jana Kilińskiego, którego wręcz groteskową okupacyjną historię opowiadamy podczas naszego spaceru po Starym Mieście. A za plecami Kopernika widzimy pałac Staszica, który też miał burzliwe dzieje. Ale to już historia kolejnego spaceru po Nowym Świecie. Bo właśnie tutaj kończymy naszą trasę po krakowskim przedmieściu, dawnym salonie Warszawy, mieście pałaców, kościołów, uczelni, pomników i wielkich nazwisk. Przed wojną nazywano Warszawę Paryżem Północy, ale ten tytuł nie brał się wyłącznie z eleganckich fasad
szerokich ulic i wielkomiejskiego życia. Brał się także z ambicji, z potrzeby rozmowy ze światem, z wiary w naukę, kulturę i wolność. Na tej trasie mijaliśmy królewskie rezydencje, świątynie, serca wielkich twórców, ślady powstań, wojennych zniszczeń i odbudowy. A kończymy przy Koperniku, człowieku, który pokazał, że czasem trzeba odważyć się przesunąć centrum świata. Dziękujemy, że spacerowaliście z nami po krakowskim przedmieściu. Jeśli podobała Wam się ta trasa, zostawcie subskrypcję, zajrzyjcie na naszą stronę po mapę spaceru i chodźcie z nami dalej, bo Warszawa ma jeszcze wiele historii do opowiedzenia. W kolejnym odcinku ruszymy na nowy świat.